Misteri Jam 12. Dewi, kata Dewi, selamat tengah malam Casey. Tolong bacakan pengalaman saya ini. Walaupun dah lama tetapi masih tetap menyeramkan, menakutkan saya. 10 tahun yang lalu saya duduk sebelum dapat rumah ni. Saya duduk bersama dengan ibu mentua saya. Ibu mentua saya tinggal di salah sebuah kawasan. Yang tempat yang dimaksudkan adalah di kawasan Marsiling. Kata Dewi, saya ketika itu Casey hamil anak yang pertama. Ibu saya dan bapa mentua saya pada malam yang disebutkan tidak ada di rumah. Mereka berdua berada di rumah mereka. Mereka ada rumah di mereka selain dari ada rumah di Singapura, ya, rumah di kawasan Marsiling, mereka juga ada membeli sebuah rumah di seberang tambak. Jadi pada hujung minggu biasanya mereka akan bermalam di rumah mereka di seberang tambak. Saya tinggal seorang diri. Suami saya bertugas. Casey, sebenarnya saya waktu itu baru saja berpindah. Sebelum ini saya duduk rumah mak saya. Setelah adik saya beberapa bulan kemudian mendirikan mahligai, saya terpaksa beri laluan kepada adik untuk menggunakan kamar tidur rumah mak saya. Saya dan suami berpindah rumah ke rumah mak mentua saya yang terletak di kawasan Marsiling. Saya tidak tahu akan kawasan ini sebab saya bukan dari kawasan barat Singapura. Saya asalnya orang Pasir Ris. Jadi Pasir Ris saya berpindah ke Wat Marsiling. Ya, memang satu pertukaran yang lain dari yang lain. Jadi memang tak kenal dengan kawasan itu. Bila sampai, waktu itu saya ingat lagi Casey. Kata Dewi, saya berpindah pada hujung minggu hari Sabtu. Dari hujung minggu itulah ibu dan bapa mentua saya tak ada di rumah. Suami saya malam terpaksa kerja. Saya duduk dalam rumah tu seorang diri. Jadi sedang saya beristirahat dengan perut saya, ya, pada ketika itu dah hamil masuk bulan yang ketiga. Sedang saya duduk menonton televisyen, beberapa kali saya dengar dekat bahagian tingkap dapur kedeng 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 kedeng, bunyi macam ada hentakan yang kuat. Bila saya toleh, tak nampak apa-apa. Saya tiba-tiba jadi rasa tak sedap hati. TV mak mentua saya ni diletakkan di ruang tamu, dan saya duduk di ruang tamu ni ada tingkap yang memandang ke arah luar. Entah macam mana tergerak hati saya Casey untuk tutup tingkap, tarik langsir. Saya pun buat, tutup tingkap, tarik langsir. Saya kembali duduk dekat sofa. Tingkap yang berada di ruang tamu diketuk beberapa kali. Casey, rumah mak mentua saya, tingkat 4. Dengar orang ketuk tingkap. Tengah-tengah malam, tak ada orang melainkan saya dan anak dalam kandungan. Bila dengar orang ketuk tingkap, setelah saya tutup tergerak hati untuk menutup. Apa yang berlaku? Saya diam. Kata Dewi, buat kali kedua, rasa-rasanya macam saya dengar orang bercakap. Kasihlah aku masuk. Kasihlah aku masuk. Kasihlah aku masuk. Kasihlah aku masuk. Casey, saya dengar sangat. Oleh kerana saya takut, tak terfikir nak telefon suami, saya masuk dalam bilik. Tidur atas katil, tarik selimut. Dalam bilik pula, tingkap yang memandang ke arah luar, saya lupa nak tutup dengan langsir. Tapi tingkap tu memang tertutup. Dalam bilik pun kena ketuk isi. Akhirnya saya tarik selimut perlahan-lahan. Saya renung dekat tingkap. Pada mulanya tak nampak apa-apa, cuma rasa meremang bulu roma, macam ada sesuatu di tingkap yang dimaksudkan. Apabila saya renung dan tenung, alangkah terperanjatnya Casey. Saya rasa pertama kali dalam hidup saya 10 tahun yang lalu, kata Dewi, saya ternampak makhluk penanggal. Kasihlah aku
masuk. Kasihlah aku masuk. Kasihlah aku masuk. Kisi, makhluk itu berada di luar tingkap, Kisi. Walaupun tak nampak jelas, tapi nampak macam kepala manusia. Saya baca dan baca sambil saya mengusap-usap perut supaya anak saya dilindungi. Sekarang alhamdulillah, anak saya berusia lebih kurang 9 tahun. Dan perkara yang berlaku 10 tahun yang lalu memang cukup menakutkan. Saya dah tak duduk lagi rumah mak mentua saya di Masling. Bila dengar-dengar cerita dari teman saya, dikatakan kawasan Masling itu memang ada sejarah makhluk penanggal. Entah benar atau tidak, Kisi. Terima kasih dan selamat tengah malam. Misteri jam 12.